Вӑрнар районӗнчи Хапӑсри урамсенче ҫул сарса пӗтерӗҫ-и? Комсомольскинчи Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районне хӑҫан газ кӗртеҫҫӗ? Ҫакӑ тата ытти ыйтупа паян ҫынсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йышӑнчӗ. Малтанах республика ертӳҫи Вӑрнар районӗнчи Эдуард Михайловпа тӗл пулчӗ. Арҫын Хапӑсра пурӑнакансен ячӗпе килнӗ. Унти икӗ урамра ҫул ҫуккипе нушаланаҫҫӗ. Уйрӑмах йӗпе-сапара йывӑр. Тӑнтан урампа и овражный. А то миҫе ҫул, 20 ҫул ҫитрӗ халь. Пӗрмай обещать тӑваҫ пулмасть. Укҫа ҫитмест те. Илес пулсассӑн, конечно, ҫул хакӗ пӗчӗккӗ мар, почти 11 миллион, 11 миллион. Проектно-смета документацийӗ пур. Вот иккӗмӗш этапра 2019 ҫулта эпир 9 миллиона яхӑн уйӑрса вӑл ҫула хӗлле кӗрсе кайиччен мана калаҫҫӗ ӗнтӗ июньте илтӗр туса пӗтеретпӗр тесе. Тепӗр чухне унта конкурссем ирттернӗ чухне пин тӗрлӗ тӗслӗ кӑлтӑксем ҫитсе тухаҫҫӗ. Или подрядчик, начар подрядчик техники ҫукки тепӗр хут туса ирттерме лекет. А так вот июнь, июль уйӑхсенче килес ҫул эпир ӑна туса пӗтермелле. Комсомольскинчи Диляра Елюкова Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районӗнче газ ҫуккипе кӑмӑлсӑр. Ҫынсем ҫуртсене кӑмака хутса ӑшӑтаҫҫӗ. Кӑвак ҫулӑм пулманран ку тӑрӑха пурӑнма куҫакан та сахал. Хальлӗхе 23 ҫемье кӑна ҫӗнӗ ҫуртсене куҫнӑ. Пӗтӗмпе вара 70 пӳрт. Ыттисем газ кӗртессе чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Михаил Игнатьев кирлӗ документсене хатӗрлеме, экспертиза тума, ҫынсене хӑйсене хастар пулма каларӗ. Пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулсан ҫутҫанталӑк ырлӑхне тепӗр ҫулталӑкран ҫитермелле. Нина Васильева Соляное микрорайонта пурӑнать. Тӗп хулари ку кӗтес аталансах пырать. Анчах транспортпа ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем пур. Хӗрарӑм ӗҫе кашни кун ҫуран 45 минут утать. Кунта ҫӳрекен маршруткӑна кӗтсе илме май ҫук, терӗ вӑл. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ ҫывхарнипе ачасене шкула леҫесси те хумхантарать ҫынсене. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшӗ вӗренекенсене турттарма автобус уйӑрма ыйтаҫҫӗ. Михаил Игнатьев транспорт ыйтӑвне ҫывӑх вӑхӑтра татса парассине пӗлтерчӗ. Халӗ пассажирсене турттаракана суйлассипе конкурс пырать. Ҫавӑн пекех ачасене ҫывӑхри тӑватӑ шкула ӑсатакан ятарлӑ автобус пулмалла. Ҫӗнӗ хулара 2020-мӗш ҫулта шкул туса пӗтерсен Соляное микрорайонти ачасем унта ҫӳреме тытӑнӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ пурӗ пилӗк ҫынна йышӑнчӗ. Михаил Игнатьев пур ыйтӑва министерствӑсен ертӳҫисемпе, хула-район пуҫлӑхӗсемпе сӳтсе явма шантарчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Владимир Синдеев.